Ripengrang, da·alba na·simang SR-na gutirangko niangbo, mijalba angni SR-na on·atgipa gutirangde success ong·jaha. Da·alo na·simang nimingna kal·bo. Second round-o, mijalni second round-ode 31-ko kal·aha ne. 31-ko kal·aha. 16 tariko kal·na gita, second round-o kal·na gita na·simangna anga house aro ending on·atna. Na·simang house aro ending-oningko second round-na tariemingna kal·bo ne. Skanggipa house-ara second round-o kal·na gitade 7 aro 0. Ending-ara 4 aro 9 ne. Na·simang iakode kal·joba ong·aigen SR-na, indiba na·simang 4-ko house aro ending namen target ong·enga SR-na. Una agreba na·simang 49, 94 kal·bo, 74, 47, 79, 97, 04, 40, 09, 90. Ia house aro ending-oniko na·simang SR-na gutirangko tariemna kal·e nibo ne.